Kokti shala Bojjugnagar PS ni bisingo khobjangnai Rajjantani Bodorai Gamio Phera Kogoi Thuika Khoroknai Tiprasa Thuine Khorokrongni muk ongkha Narendra Debborma Bisi Buruichi Umorni Tai Sudon Debborma Bisi Nuichichar Umorni Borok Khoroknoino ongkha Modupurni hini Koktuma Saimankha Samung tangna bagoi borok Rajjantayo phaimani phiakaba achamcha pheram kokmani yagulo borokni langma chokha hinibo Koktuma Saimankha report Chumui TV Sudu boy kalayo, temasa kalayo anu kumi kalayo. Or bahake unte hake kalip fik. Borok orang bohong ni jarat ni borok samung tangai haiman ada kawa. Tino hotat sa ira sal di borok kiring kiri. Wati thainya, perang kong jaka. Perang borong saga direct kong ka perang. Hai munye borong lama ada kalaya. Kharok tan ni bising oi. Kharok ni pakya. Ses Bong tam saja bong nemu. Borong mungkai masan bomong Narendra Debborma, temasan kelas Sudon Debborma. Tapi basinan ni bomong ungka Krishna Debborma. Tu tham tong mane. Tu tham tong mane borok. De khoroksa 10 hat ba bisa kasal tong mane bo basika kono rokame. Kapan sini ke borok tahu? Basine ke kaido tang kana jibut lang kana mano. Borok ke kaje jang mangda nasi. Joto kaje goto ka. Wo kaje mane sama songko. Boso kasis kaya ko. Masa busuk sire rok tong mai bong ni o tu je lama ni rom. Masal je serengnya ko. Te khorong ungka kuni khai serai. Tong bai jabrong ni. Bon kami ni bong village ke. Borong village masan tongo dokin karania te kunyongka masan ongka kunabon esti koloni te masan ongka kunabon bosmara Nun bahake nu kamu te hake kalajak. Parang borok phajang no chingyang el kan borok phaja ga borok phaja kai tam khai borok no ang sin kata ta ke phen ko kha benar khosa ba je ni borok khosa la ya kai joto no hinchi tam khai kala chong kha Kami ni borok jotono eglogi ke jotono. ni phale jak Haike. ta hai pano ang ko no bono phen ko mi hemia ang ta phali chong ni song de parawa kai phakina ang khana pakya phen ko jong kai ang khai na chikai lokok ti sajo khai be di ni sakata Adar ni bong kamo. Malin le No parakai. Murabari angko no subor Buti ke thangi nui khanang pula nukru. sabo Nugui furu bahai nugui khanang. bor kalai ya mang kai toto no nu sajo khanya phale